14 Januari. 6 pertanyaan. Bagus juga kalau Ustaz sebut sedikit di sini. Ada 2 pertanyaan melalui WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz. Salat sunat selepas Isyak dilakukan 4 rakaat. 4 rakaat 1 salam ke atau 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam buat 2 kali. 2-2. Maknanya 2 kali salam. Jawabnya singkat saja. Ini telah pernah kita bahas dulu. Dua-dua cara boleh. Setengah ulama berpendapat setiap salat 4 rakaat, salat sunat 4 rakaat, lakukanlah sebagaimana salat 4 rakaat yang lain. Seperti zuhur, asar, isyak. Wallahu a'lam. Dan pendapat yang kedua, buat 2-2. 4 rakaat, 2-2. 4 rakaat setelah isyak, hadisnya sahih. Sebab Ibnu Abbas pernah mengatakan dia melihat Rasulullah salat di rumah Maimunah selepas salat isyak 4 rakaat. Tetapi yang kita pernah komen, mendakwa salat sunat 4 rakaat setelah isyak itu ganjarannya sama dengan Lailatul Qadar, itu daif. Sebab salah seorang periwayatnya, Abu Syaibah, dia adalah orang yang tidak kuat ingatannya. Caranya ada 2, boleh 4 rakaat, 1 salam, boleh 2-2. Dan cara 2-2 ini adalah lebih afdal. Apalagi kata Nabi dalam satu hadis, Salatul Lail masna masna. Salat malam 2 rakaat, 2 rakaat. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang kedua. Ustaz, saya nak minta pencerahan daripada Ustaz berkenaan selawat tafrijiyah. Benarkah selawat itu digalakkan membacanya untuk menghindar diri daripada dianiaya? Memang ada yang pendapat macam itu. Yang bunyi selawatnya, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala Sayyidina Muhammad tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tudda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib. Begitulah. Ustaz dah jawab beberapa bulan yang lalu. Barangkali boleh rujuk di mana kesimpulannya sebaiknya jangan dibaca. Sebab setengah ulama, bukan ustaz ya, tapi ustaz cenderung dengan pendapat ulama akidah. Kita tidak wajar memberi kuasa membuka yang tersimpul, tercapai keinginan, ditunaikan segala hajat, lalu kita kembalikan kepada Nabi. Sebab itu adalah kerja Allah. Sebab dia gunakan penggunaan istilah tanhallu bihil uqad. Semoga terurailah segala kesimpulan. Bihi itu maknanya Nabi. Lain halnya kalau dia baca tanhallu biha al-uqad wa tanfariju bihal qurab. Bila ha, dia merujuk kepada selawat ke atas Nabi. Tapi kalau bihi, pada diri Nabi. Nabi tidak boleh memenuhi hajat kita. Yang boleh memenuhi hajat kita hanya Allah. Ustaz telah jawab dengan panjang lebar. Ringkasnya, sebaiknya jangan diamalkan salawat ini. Banyak salawat-salawat yang datang dari Nabi secara sahih. Amalkan yang itu. Wallahu a'lam. Dari Facebook, dari 6 menjadi 8. Tolong jangan ditanya lagi, sebab 20 minit lagi Ustaz perlu beredar. Assalamualaikum Pak Ustaz. Baru ini saya terbaca mengatakan duduk antara 2 sujud. Tak ada bacaan wa'fu anni. Betul ke Ustaz? Memang ada bermacam-macam bacaan. Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni.
wahdini wa'afini wa'fu anni. Ada bacaan itu. Ada bacaan tanpa wa'fu anni. Ada juga bacaan antara dua sujud, hanya Rabbil firli, Rabbil firli, Rabbil firli. InsyaAllah tak mengapa walaupun kita baca wa'fu anni. Sebab ada riwayat. Yang kedua, Ustaz nak tanya bacaan tahlil Yasin yang sedia ada dicetak itu sahih ke? Bolehkah baca doa selamat sebab banyak penambahan yang bukan Nabi ajarkan? Hadirin dan hadirat, Ustaz pun tak hafal. Sebenarnya tidak ada bacaan khas dari Nabi SAW. Baca surat Yasin, baca surat Al-Kahfi, baca surat Muluk, As-Sajadah. Doa sajalah dengan doa-doa yang biasa. Yang pasti untuk Yasin tidak ada doa khas. Malah bagi Ustaz, doa dalam bahasa kita pun boleh. Sebab Allah memahami semua bahasa. Selesai masalah. Jangan terlalu terikat. Yang ketiga, Ustaz, tersirat ini maksudnya ma'ani. Tersurat yang nyata begitu ke Ustaz? Tersirat maksudnya makna, ma'ani. Hadirin dan hadirat, istilah dalam bahasa Arab. Kalau ayat Quran atau hadis Nabi yang tertulis dan yang kita baca, itu namanya mantuk. Mantuk maknanya yang tersurat. Memang ditulis macam itu, tersurat. Tapi pemahaman yang ada di dalam itu namanya mafhum. Dari kata memahami, pemahamannya. Bahasa kita tersirat. Dia tidak tersurat. Tersirat. Dengan istilah lain, ada terjemah harfiah. Terjemah harfiah maknanya yang tersurat. Huruf demi huruf ditulis. Itu namanya terjemah harfiah. Tapi kita cakap, tak cukup terjemah harfiah yang diartikan dengan direct translation, yang diartikan selalu dengan istilah literal translation, tertulis. Kita masih perlu lagi kepada satu lagi terjemahan. Terjemah maknawiyah, yes, itu dia. Terjemah maknawiyah itu apa yang tersirat, tidak diungkapkan dalam ayat itu, tapi tersirat di dalamnya. Itu yang namanya tafsir. Yang keempat, Ustaz, mantuk itu adakah asalnya dari nataka? Apa maksudnya tadi, Ustaz? Manduk adalah dari kata nadaba. Maksudnya kurang jelas. Okey. Betul, mantuk itu dari nataka. Nataka ini maknanya ucap. Coba lihat ayat 3 dan 4 surat An-Najmi. Wama yantiqu anil hawa. Tidaklah dia, yakni Nabi itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Wama yantiqu dari kata nataka. In huwa illa wahyu yuha. Segala yang Nabi cakap adalah wahyu dari ilahi. Betul? Mantuk dari kata nataka. Yang kita ucap, yang kita baca. Yang kita artikan dengan tersurat. Lawan mantuk, mafhum dari kata faham. Mafhum maknanya tersirat. Sebagai tambahan, lawan mantuk, mafhum. Dengan istilah lain,
Mantuk itu terjemah harfiah. Mafhum terjemah maknawiyah dengan istilah lain. Adapun mandub, mandub diambil dari perkataan nadaba. Mandub dari nadaba. Mandub maknanya masnun, yang disunatkan. Mandub dari kata nadaba, mandub yang disunatkan, yang digalakkan, yang dianjurkan. Yang kelima, Pak Uday, macam mana hendak sedarkan satu atau nasihat anak lelaki yang sudah berumur 25 tahun, masih tidak mau dirikan salat dan tidak mau mendengar kuliah agama. Kita tegur, dia buat bodoh saja dan suka menyendiri dalam bilik. Mohon pendapat Ustaz. Thank you, Uday. Allahu Akbar. Terima kasih yang bertanya secara jujur. Tapi Ustaz pasti, selain penanya, jemaah yang lain juga menghadapi masalah yang sama. Ustaz tak kata semua. Apa yang dialami oleh penanya juga dialami oleh banyak orang-orang lain dari kalangan jemaah. Sedih kita. Padahal Nabi SAW bersabda, Al-farqu bainal muslim wal kafir tarkus salah. Pembeza utama antara muslim dengan kafir adalah meninggalkan salat. Nabi bersabda lagi, Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Cukuplah dengan hadis-hadis itu. Walaupun para ulama mengartikannya kafir di sana dengan makna dosa besar. Ada pula yang mengartikan keluar dari Islam. Paling kurang kita katakan meninggalkan salat ini adalah dosa yang paling besar. Sehingga Nabi SAW mengatakan, As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamad-din. Salat adalah tiang agama. Siapa mendirikan salat berarti dia mendirikan agamanya. Siapa meninggalkan salat berarti dia telah merobohkan agamanya. Nabi bersabda lagi, Awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumal qiyamah as-salah. Iza saluhat saluha amalu sairu amalu wa iza fasadat fasada sairu amalu. Pertama-tama yang Allah akan tanya nanti di akhirat kepada seseorang adalah tentang salatnya. Bila sempurna salatnya, amal-amal lain ikut sempurna. Bila tidak sempurna salatnya, amal lain juga turut tidak sempurna. Cukuplah dalil-dalil itu menunjukkan betapa sedihnya kita bila zuriat kita tidak melakukan salat. Dan atas dasar itulah kata Nabi, supaya jangan berhadapan dengan problem ini, muru auladakum bisalah li sab'in. Suruh anakmu salat sejak umur 7 tahun. Wadribuhum li 'ashrin. Pukul mereka dengan pukulan mendidih bila umur 10 tahun masih tidak salat. Apa tujuan itu semua? 7 suruh. 10 dipukul kalau tak mau. Matlamat kita bila dia balik umur 14 tahun, dia dapat melaksanakan salat dengan sendirinya tanpa disuruh. Itu harapan kita. Tapi tidak jarang juga kita telah buat itu. 7 tahun suruh, 10 tahun pernah pukul. Tapi yang namanya anak yang degil tetap tak mau salat. Walaupun umur sudah 20, 25, 30 tahun. Sebab kita kena ingat, tugas kita hanya membimbing. Hidayah kan ada 2 jenis. Pertama, dengan makna membimbing itu boleh kita lakukan. Ustaz boleh lakukan. Guru-guru boleh lakukan. Ibu bapa boleh lakukan. Dengan makna penjelasan dan bimbingan. Tapi yang satu lagi, hidayah yang kedua dengan makna taufik.
membuka hati seseorang untuk melaksanakan apa yang dia dengar, itu hanya kerja Allah. Jangankan kita, Nabi Nuh pernah kecewa dengan sikap anaknya Kanaan. Nabi Ibrahim juga pernah kecewa dengan sikap bapaknya Azar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah sedih dan kecewa terhadap sikap uncle-nya Abu Lahab dan Abu Talib. Banyak-banyak berdoa. Cuma nasihat Ustaz, jangan bosan, jangan berhenti, jangan give up, jangan serik. Sebab Ustaz masih teringat lagi tulisan Allahyarham Profesor Hasan Langgulung dalam kitabnya Psikologi Pendidikan. Anak adalah aset yang paling tinggi mengatasi semua aset yang kita punya. Sebab dia boleh menolong di saat-saat semuanya tidak dapat menolong. Iaitu anak yang saleh. Anak yang saleh. Minta maaf Ustaz terbatas kepada nasihat itu saja. Jangan give up. Jangan sedih. Terus insya-Allah tambah dengan doa. Baca doa selalu, ya muqallibal qulub tsabbit qulubana wa qulub abnaina ala dinika wa ala taatik. Ya Allah, yang memutarbalikkan hati manusia, tetapkanlah hati kami dan hati anak cucu kami dalam mentaati-Mu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Dalam keadaan sedih, banyak-banyak baca doa Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insya-Allah dengan doa tersebut Allah mengerti sangat, faham sangat apa yang ada di dalam hati kita. Insya-Allah Allah akan kabulkan dan permudahkan. Anak akan dapat hidayah. Tidak ada istilah mustahil. Yang keenam, Assalamualaikum Pak Uday. Saya Norma. Terima kasih Norma. Ingin bertanya, adakah ini ditafsirkan sebagai memutuskan silaturahim bila saya buat teguran pada seseorang tentang perilaku bid'ahnya? Dia tidak terima teguran saya dan tidak lagi mahu beserta dengan saya lagi. Hadirin dan hadirat, ingin jadi insan yang bebas dari kerugian, syaratnya ada 4. Mantapkan ilmu atau iman, lakukan apa yang kita telah imani secara pribadi, wa amilus salihat, illal ladzina amanu wa amilus salihat. Ada lagi syarat untuk bebas dari khusrin, kerugian. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada iman, ilmu, mengenal Allah, mengenal Rasul dan selok-belok agama. Laksanakan secara pribadi. Wa tawasau bil haq, berpesan-pesan, membuat teguran, memberi nasihat orang lain. Semua itu termasuk ke dalam wa tawasau bil haq. Termasuklah menegur rakan kita, kawan kita, saudara mara kita, karena dia buat bid'ah, kita tegur. Tapi tentu saja teguran itu dengan bijaksana, lemah lembut. Ternyata dengan teguran itu dia tidak berkawan dengan kita lagi. Kita perlu sabar. Wa tawasau bis sabri, sabar. Ustaz berdakwah lebih dari 40 tahun. Apa orang tak takut? Tapi Ustaz tak pernah give up. Ustaz tahu kita akan mati. Di akhirat nanti, yang akan mengadili kita adalah Allah. Saksi pula dipanggil adalah Rasul kita Nabi Muhammad. Oleh sebab itu, bila apa yang kita katakan ini selari dengan kehendak Allah, selari dengan Nabi, kita pasti akan mendapat pembelaan Allah dan pembelaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Biarlah orang cakap. Sebenarnya orang memusuhi kita atas sebab nasihat. Salah-salah amal salehnya itu Allah transfer pada kita sebab kita telah dizalimi. Tapi dengan syarat ya. Syarat atau rukun dakwah ada 4.
da'i, pendakwah, mad'u, audiens, jemaah yang kita dakwahi. Yang ketiga, al-maudu', topik. Topik mesti kebenaran yang kita sampaikan. Dan yang keempat, tidak kurang pentingnya, dipanggil dengan uslub, iaitu redaksi, method, cara kita berdakwah. Cakap lemah lembut, dia terima alhamdulillah, dia tak terima itu urusannya dengan Allah. Ingat ya kata-kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, di akhirat nanti Allah tidak akan tanya berapa banyak awak punya follower, awak ajar berapa banyak orang ikut. Allah tak tanya itu. Tapi yang Allah tanya, sudahkah awak sampaikan kebenaran yang awak tahu kepada orang lain? Bukannya ditanya itu berapa pengikut, bukan. Yang ditanya, awak dah sampaikan atau belum? Sampai Nabi katakan, balighu anni walau ayah. Sampaikan apa yang awak tahu daripada aku, walau satu ayat. Walau satu ayat. Kita dah belajar banyak perkara. 1 minggu 7 kitab kita bedah. Semuanya ayat Quran hadis Nabi. Ayat Quran hadis Nabi. Lalu tak disampaikan. Terima kasih Norma atas pertanyaannya, yang mudah-mudahan dapat juga dimanfaatkan oleh pendengar yang lain. Yang ketujuh, second last. Ustaz, sekarang ini ramai saudara-saudara kita yang bercakaran sesama sendiri. Perlukah kita menjauhi dari mereka? Hadirin dan hadirat, Ustaz tertarik dengan satu video singkat pagi tadi. Kalau kita ingin jadi orang yang bahagia. Yang pertama sekali, hendaklah senantiasa berbaik sangka. Apa saja yang Allah SWT telah tetapkan, berbaik sangka. Jangan, yang kedua, jangan buruk sangka. Selanjutnya, kita hendaklah bersyukur. Bersyukur bukan hanya terhadap nikmat yang kita terima. Malah perlu juga bersyukur bila kita ditimpa ujian Allah. Sebab dengan ujian Allah, kita berpeluang untuk sabar. Dengan ujian Allah, membuat kita banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya para sahabat apabila mereka ditimpa musibah, mereka ucap alhamdulillah 4 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Perinciannya, alhamdulillah pertama, karena Nabi bersabda, innallaha idza ahabba mar'an ibtalah. Sesungguhnya Allah apabila dia sayang pada seseorang, dia akan uji orang itu. Nah, Allah uji ini menandakan Allah sayang pada kita. Berapa banyak dengan COVID-19, orang-orang yang dulunya tidak taat menjadi taat, orang yang dulunya tidak salat sekarang mula salat, orang-orang yang dulunya tidak tutup aurat sekarang tutup aurat karena takut mati. Kalaulah COVID-19 ini muncul yang selama ini mendedahkan aurat, masih mendedahkan aurat, itu dah melampau namanya. Degil namanya. Dengan adanya COVID-19 masih lagi meninggi suara pada mak bapak, itu dah melampau namanya. Padahal sebenarnya ujian ini tanda Allah sayang kita. Itu sebabnya kita apabila timpa musibah selalu sebut, oh my God. Oh Tuhan, maknanya ingat Allah. Yang kedua, Allah apabila menimpa, Allah Subhanahu wa taala akan hapus dosa-dosa orang yang ditimpa musibah walaupun tercucuk selumba di kulit arinya. Alhamdulillah yang ketiga, karena kita berpeluang untuk sabar. Yang ketiga, yang keempat, ucap alhamdulillah karena musibah ada 2 macam. Ada musibah agama, ada musibah dunia. COVID-19 ini hanya musibah dunia, bukan musibah agama. Yang terakhir, kembali kepada pertanyaan yang ketujuh tadi, apakah
orang-orang yang selama ini bercakaran sesama sendiri. Perlukah kita menjauhi diri? Yes. Oh, Ustaz lupa tadi sebut. Yang kelima, kalau ingin jadi orang yang bahagia, berkawanlah dengan orang yang baik-baik. Jangan berkawan kepada orang-orang yang jahat. Orang yang terlalu egois, orang yang terlalu selfish, orang yang terlalu mementingkan diri sendiri, tolong jauhi. Kadang-kadang tak fikir tentang nasib orang ramai. Terus saja bercakaran. Kalau boleh jauhi. Yang ke-8, Ustaz, adakah hadiri majlis seperti ini seperti di taman-taman syurga juga walaupun secara maya? Yes. Bagus pertanyaannya dan Ustaz dah jawab. Nabi SAW bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa melalui satu jalan menuju ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya satu jalan untuk menuju ke syurga. Coba camkan dan renung balik terjemah maknawiyah atau syarahan hadis. Kata Imam An-Nawawi, siapa yang melalui satu jalan menuju ke taman syurga, menuju ke majlis ilmu, niscaya Allah akan permudahkan baginya satu jalan menuju ke syurga. Man salaka tariqan satu jalan. Kata Imam An-Nawawi memberi komen terhadap hadis itu. At-tariqu tariqan. Jalan itu ada dua. Tariqun hissi, jalan physically. Umpamanya dulu Ustaz mengajar di KJPA. Kita dari Shah Alam, kita dari Bangi, kita daripada Melawati. Betul tak kita ikuti jalan tertentu? Jalan dengan kereta itu namanya tariqun hissi, jalan physically. Jalan yang kedua, tariqun maknawi. Ini, tariqun maknawi, yaitu jalan maknawi, bukan hissi. Apa dia contoh jalan maknawi? Kita bawa buku. Kita bawa buku catatan. Kita bawa pen. Kita dengar, kita tulis. Ini semua jalan-jalan yang banyak. Kita bawa tape recorder. Kita bawa MP3. Kita rekod lagi. Berapa banyak jalan maknawi. Termasuk buka Facebook. Kita rekod pula. Kita share pula dengan puluhan rakan-rakan yang lain. Itu semuanya tariqun maknawi. Lihat. Siapa yang melalui satu jalan saja, satu jalan ke syurga Allah permudahkan. Nah sekarang kita tidak lalui jalan hissi, tapi di rumah saja. Tak sama orang yang dengar saja dengan orang yang pegang buku. Tak sama orang yang pegang buku hanya tengok di buku saja, sedangkan ustaznya suruh catat ayat sekian, ayat sekian, dia tak catat. Ada pula yang mencatat. Semakin banyak kita ikut sertakan anggota kita untuk menimba ilmu, sebanyak itu pula jalan yang Allah akan permudahkan kita menuju ke syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang faham agama. Jadi Ustaz hendak jelaskan sekali lagi bahawa ikut Facebook seperti ini
dia termasuk ke dalam menuntut ilmu yang dijanjikan oleh Nabi, yang kita akan dipermudahkan menuju ke syurga Allah. Apa sebab bila ditanya, mengapa Ustaz? Bukankah jalan permudah untuk ke syurga itu adalah akidah dan amal saleh? Yes. Tapi jangan terkejut kalau Ustaz katakan, akidah, iman dan amal saleh tak ke mana kalau kesemuanya itu tidak berpaksi kepada knowledge yang betul. Ilmu, apalagi ilmu mesti didahulukan sebelum kita bercakap dan beramal. Yes, di situ rahasianya. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Mohon maaf kalau Ustaz terpaksa beredar. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami memohon kepadamu agar ditambah ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Allahumma inna na'udzubika minal bala'i wal waba'i wa sayyi'il asqam. Ya Allah, kami mohon dilindungi daripada bala wabak COVID-19 khasnya dan penyakit yang berat-berat. Hindarkan kami ya Allah. Hindarkan daripada kami dan anak cucu kami, keluarga kami, dan jadikanlah kami dan anak-anak kami, berilah mereka taufik sehingga dapat melaksanakan perintah-Mu, terutama ibadah salat, ihsan kepada kedua ibu bapa, rajin menuntut ilmu agama, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.